Afg'oniston o'zbek tili barobarida bo'lgan katta dolzarb qiyinchiliklardan bittasi shuki, maktablarda davlat o'sha asosiy qonunda berilgan haqqimizni to'laligicha bermagan. Chunki maktablarda 12-sinfgacha hozirgacha kitoblar yo'q. Faqat 6-sinfgacha davlat tomonidan chop etilgan, nashr etilgan, ammo 6-sinfdan yuqorida hech bir viloyatda kitoblarni yubormagan Maorif vazirligi. Bu asosiy qiyinchilik, ya'ni mutaxassislarni, masalan, ishga olinmasligi ham buni yonida katta qiyinchiliklardan bittasi. Shu uchun bu, masalan, kitoblarni chop bo'lishi uchun katta ehtiyojimiz buki, biz bolalarni maktabdan o'zbek tilini o'rgatishimiz kerak. Bu katta ehtiyoj, ya'ni davlatni qilayotgan asosiy ish. Bizni bu jashnlar, bu bayramlar biz uchun katta yutuq. Ammo buni yonida bolalarni 1-sinfdan 12-sinfgacha, uni yonida konkurs sinovida savollarni sig'dirilishi, bu ham katta ehtiyoj. Chunki tilni maktabda, agar maktabga biz kitoblarni ham nashr qilib, bolalarga yetkazib, konkursda agar savol sig'dirmasak, yana ham ahamiyati oz bo'ladi, ahamiyatini tushirgan bo'lamiz. Shu uchun kitoblarni yetkazish yonida, til uchun til markazi ochilishi yonida savollarni, masalan, konkursda sig'dirilishi kerakki, maktabda ham bolalar qiziqib, ya'ni konkursda menga savol keladi, buni hal qilaman, o'sha istagan fakultetimga boraman deb o'qishlari kerak. Buni yonidan fakultetlarga turli, masalan, ahamiyatli bo'lgan, o'sha o'zbek tilida kerakli bo'lgan mazmunlarni sig'dirilishi. Hozirda, masalan, biz ko'ramiz, bir qator keraksiz mazmunlar ham o'zbek tili bo'limlarida dars beriladi. Bular, masalan, bolalarni boshqa tomonga boshini og'ritish bilan ovora qiladi. Shu masalalar, qiyinchiliklar bor, bularni bartaraf bo'lishi tilni rivojlanishi uchun juda ahamiyatli va muhim. Mana hozirgi sharoitda biz mana tilimizni otifiy sababdan, otifiy janbadan biz ehtiyoj darajasiga ko'tarishimiz, buning uchun xalqni harakati kerak bo'ladi. Xalq, masalan, o'zini bolasini o'zi tilini o'rganishga tashviq bo'lsa, targ'ib qilsa bolalarini, yangi naslni targ'ib qilsa, tilni, masalan, ahamiyatini ravonshunoslik nuqtai nazaridanki, bolani o'z tiliga o'rganishi qancha ahamiyati bor, buni ravonshunoslar, olimlar yaxshi biladi. Bu uchun xalqni shuni, o'z bolasini kelajagini o'ylab, tilini agar ehtiyoj darajasiga ko'tarsa, bu tilimizni barobarida katta yangilik bo'lishi ham mumkin.